Bismillahirrahmanirrahim. Kakak mau kemana? Mau ke camping. Hai teman-teman. Kakak Bercerita. Assalamualaikum teman bercerita. Hai. Cerita kakak kali ini cerita pengalaman camping di Green Grass Cikole. Ikutin keseruannya teman-teman. Ya, hari ini kakak mau pergi ke Ciko. Mau camp? Ikutin terus. Nah, perjalanan dari kota Bandung ke Cikole itu sekitar 1 jaman lah ya teman-teman. Ini kakak dari rumah pergi sekitar jam 9 pagi teman-teman. Karena kan kakak rumahnya di Bandung Timur teman-teman. Nyampe Cikole itu sekitar jam 11-an teman-teman. Nah, ini udah nyampe di Lembang nih teman-teman. Ini bakalan jadi pengalaman pertama kakak camping teman-teman. Mudah-mudahan kakak enjoy ya teman-teman. Ini ada titik ubi. Krisis ubi. Ini ada ya titik ubi. Kakak. Apa lagi? Udah ya. Udah. Nah, barusan kita mampir minimarket dulu teman-teman. Beli cemilan, katanya kakak mau jajan dulu. Seperti biasa, kalau nggak jajan tuh nggak afdol. Ini kita udah di Cikole nih teman-teman. Sudah mau sampai nih. Dari sini nanti kita tinggal lurus aja. Nanti pokoknya ada di sebelah kanan. Nah, ini dia Green Grass Cikole. Kita mau camping di Green Grass Cikole ya teman-teman. Nah, ini kita masuk aja ke sini teman-teman. Nah, kebetulan kita kan udah booking ya teman-teman, jadi tinggal bilang aja. Camping bayarnya 3. Ini kita udah di pintu masuk Green Grass-nya teman-teman. Nah, masuk ke sini ya. Tinggal terus ikutin jalannya aja teman-teman. Nah, jalannya kayak gini teman-teman, masih berbatu, tapi udah aman. Di sini ada rusa teman-teman. Nah, itu kandang rusanya. Nanti kita lihat ya. Nah, ini kita lagi menuju campernya teman-teman. Kita ke bagian di carport nomor 3 teman-teman. Dan ini tuh paling ujung gitu tempatnya. Tuh, carport nomor 1 sampai 16 ada di sini teman-teman. Luas banget. Tuh, tendanya kita udah kelihatan teman-teman. Jadi kali ini tuh kita tendanya sewa teman-teman. Kan ini pengalaman camping pertama kita ya teman-teman. Jadi Mima dan Baba belum bisa pasang tenda. Hehe. Ini kita langsung turunin barangnya dulu teman-teman. Terus kita rapi-rapiin dulu semuanya. Kalau untuk meja, kursi dan lain-lainnya kita bawa sendiri ya teman-teman. Mima dan Babanya sibuk, kakak mah ngemil aja lah teman-teman. Ini lambang gajah. Kamu aja. Sayang banget nih, pas di depan tenda kita dapet jalanannya yang udah rusak ini teman-teman. Jadi ya gimana ya, nggak rusak pemandangan ya. Ya udahlah, nggak apa-apa. Tuh, kakak langsung anteng aja sendiri mainin batu teman-teman. Sampai begitu tuh, lihat teman-teman.
Nih kita lagi makan siang dulu. Aduh lari kan. Makannya sama apa, Pak? Deng-deng sama tongkol. Ini kita lagi makan siang dulu ya teman-teman. Lapar juga lumayan habis perjalanan jauh. Pohon, Mak. Oh pohon, terus ada apa lagi? Ada gagak, ada kapas. Itu pohon. Pohon semua, ya, Mak. Aku lagi nih. Nah ini katanya kakak mau ngajakin Mima lihat rusa. Tapi sekalian kita lihat toiletnya dulu ya teman-teman. Kebetulan ini lewat. Ini dia toiletnya teman-teman. Toiletnya banyak. Terus bersih juga. Airnya dingin tapi seger gitu. Cukup lumayan nyaman lah ya. Di sini juga ada musolanya teman-teman. Cukup bersih juga dan nyaman teman-teman. Terus di sini juga ada kayak warung gitu teman-teman, tapi ini kebetulan lagi tutup ya. Nah, kalau di sini area camp regulernya teman-teman. Cuma di sini nggak disediain listrik sama tempat cuci piringnya ya. Nih udah di tempat rusanya teman-teman. Tapi rusanya lagi pada di sana tuh teman-teman. Pada di musik tuh. Saya tuh. Tiap-tiap dengar musik, penasaran aja kakak ini teman-teman. Gemes banget ah. Nah ini kita udah balik lagi ke camper kita teman-teman. Baba udah siapin sesuatu aja tuh. Ada apa ya? Ayo tunggu dulu. Siap. Wah jadi hari ini tuh kakak ulang tahun teman-teman. Ulang tahun yang ke-3 tahun. Masya Allah tabarakallah. Selamat ulang tahun ya anak soleh. Jadi sekalian ini kita rayain di sini teman-teman. Video lengkap perayaannya juga udah kita upload ya teman-teman. Bisa dilihat juga. Santai-santai dulu lah kita ya teman-teman. Sambil menikmati sore, sambil dengerin kakang konser. Kakang lagi seneng banget nyanyi nih teman-teman. Lagi seneng alat-alat musik. Semua alat musik dia penasaran teman-teman. Kakang lagi apa? Dimakan. Udah capek konser teman-teman. Ini kakak lapar katanya. Jadi minta makan dulu deh. Udah bersih-bersih juga teman-teman. Mumpung belum terlalu sore. Jadi nggak dingin. Udah pergi semua. Tidak tutup pintunya. Gimana cara tutupnya Ci? Tutup aja. Kamu sini masuk. Udah malam aja nih teman-teman. Ini kita lagi bikin cemilan dulu. Tuh kakang juga mau bantuin Cina. Kita lagi goreng tahu sama cireng juga nih teman-teman. Nikmat. Kebetulan ini juga lagi hujan teman-teman. Masya Allah, hujan-hujan gini enak nih teman-teman. Makan gorengan yang anget-anget sama minum yang anget-anget teman-teman. Masya Allah, nikmat. Kita nikmatin malam ini teman-teman sambil ngobrol-ngobrol, ngemil-ngemil. Wah seru deh pokoknya. Bakalan ketagihan nih camping. Ya, kakangnya udah ngajakin tidur nih teman-teman. Udah ngantuk katanya. Baru masuk tenda, beberapa menit kemudian langsung tepar tuh.
capek banget kayaknya kakak. Ya udah, amat bobo kakang. Kakangnya bobo, Mima dan Baba lanjut makan dong pastinya. Hihi, hujan-hujan gini bawaannya lapar aja teman-teman. Selamat pagi. Udah pagi aja nih teman-teman. Udara di sini sejuk banget teman-teman. Semalam aja bobonya nyenyak banget, masya Allah. Kakang aja pulas banget sampai belum bangun teman-teman. Pagi-pagi kita merebus jagung. Mima dan Baba lagi bikin sarapan dulu teman-teman. Kita rebus jagung sama nyeduh kopi. Itu akhirnya kakang udah bangun teman-teman. Masih linglung tuh. Gemes banget sih Kang. Bangun tidur yang dicari langsung mic teman-teman. Nyanyi terus. Gemes ah. Baba lagi bikinin sarapan nih teman-teman. Roti bakar buatan Baba. Asam happy. Alat ini sama Baba. Kalau sama Ima? Masya Allah, udah gede aja nih kakang. Udah bisa main gitar. Gemes banget sih Kang. Guys, aku kenanya. Ini coklat. Terus ini mainan. Oh gitu, ini ada dua. Oh iya ada dua. Jangan bukannya. Bisa. Ya udah, Ini sama ibu. Kita tahu kan mainan dulu. Bukan ini. Nih. Yang ini. Mainannya dulu. Kira-kira dulu kasih papa dulu. Dapat apa ya? Mainan. Mainan. Buaya lagi nggak? Buaya lagi. Oh bukan, ini makan nih. Wah. Wah. Aku dapat Ini. dapat apa itu? Dapat bebek. Ini apa bantu pasangin? Pasangin. Kita makan kinerjanya makan. Kasih. Nah, gak berasa teman-teman. Udah waktunya kita pulang lagi. Seru juga camping. Kakang juga enjoy banget. Happy banget, alhamdulillah teman-teman. Pulang dulu. Bye. Bye.
Mana emang ada? Tuh lihat di pohon ada nggak? Tuh. Ada kan? Sayang udah keras kan? Selesai campingnya. Tuh. Campingnya udah selesai. Ini kita pulang ya teman-teman. Alhamdulillah pengalaman camping pertama Kakang seru banget teman-teman. Kakang sangat menikmati banget, happy banget pokoknya teman-teman. Betah banget, bobo nyenyak,